Kecil-kecil gini ampuh atasi flu si kecil. Kenalin, ini Cesa Oil yang mampu meredakan hidung tersumbat dan flu pada anak kita loh, Bu. Cesa Oil ini angetnya itu pas dioles di tubuh si kecil. Nah, ini roll onnya juga lembut banget, jadi nggak bikin kulit si kecil itu iritasi. Cesa Oil ini udah teruji klinis, jadi ketika dioles ke si kecil dan terhirup, bikin napas jadi lega. Cara pakainya juga gampang banget, tinggal dioles di dada, di punggung, dan leher si kecil. Aku sih udah nyetok ini Bun di rumah. Yuk Bun, yang mau jangan sampai nggak punya ya Bun. Langsung di CO aja Bun, mumpung harganya masih promo. Klik link di kiri bawah video ya sebelum kehabisan.